Анаабыр улууһугар сэрии тыыл бэтэрээннэригэр олорор дьиэлэрин толору хааччыллыылаах ситимҥэ холбоон биэрдилэр. Хоту тыйыс тыйымныылаах сиргэ олорор аҕам дьон толору хааччыллыылаах дьиэлэргэ олорор буолбуттарыттан үөрүүлэрэ үгүс. Анаабыр улууһун үрдүнэн аҕыс тыыл бэтэрээн олорор. Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх 70 сылыгар анаммыт үлэ былаанын чэрчитинэн, улуус дьаһалтатын көҕүлээһининэн Сааскылаах нэһилиэгин үлэ уонна тыыл бэтэрээннэригэр аныгы кэм сиэринэн дьиэлэрин толору хааччыллыылаах ситимҥэ холбуур үлэ ыытылынна. Ол курдук дьиэлэргэ ванна, туалет, раковина, септик уонна итии-тымныы уу кэлэр автономнай ситимин оҥордулар. Быйыл именно чааһынай дьиэлээх тыылбыт бэтэрээннэригэр благоустройство киллэрэргэ диэн санаммыппыт. Ол түмүгэр биһиги кинилэргэ Нижнеленскай аһаҕас акционерное общество соглашениетыгар киллэрэммит, харчыларын киллэрэммит быйыл үс тыл бэтэрээнигэр благоустройство киллэрэн турабыт. 85 саастаах тыл бэтэрээнэ Мария Иннокентьевна бэйэтин саҥа чааһынай дьиэтигэр толору хааччыллыыны киллэттэрэн үөрүүтэ муҥура суох. Миэхэ благоустройство туттардылар кырдьар ааспар уонна кинилэр үлэлэригэр өссө ситиһиини, өссө инникитин эдэр ыччаты үлэҕэ үчүгэйдик көҕүтэллэригэр, үөрэххэ ыыталларыгар баҕарыам этэ. Ити курдук улуус дьаһалтата кырдьаҕас дьоҥҥо болҕомто ууран кыһаллара хайҕаллаах. Быйылгы үбүлүөйдээх кыайыы Хэттон сылынан эрэ муҥурдаммакка инникитин даҕаны бу үлэ салҕанан барыа диэн бигэ эрэллээхпит. Гудея Андросова, Гаврил Толбонов, Саха телевидениетэ, Анаабыр.